бір сәбіз ене сәбіз дәрәші. Өмінен малала қамыруяма, бір чебек жұмаш бекем, тасадите кемел сазыр лауреачы, Светлана Мерчей, алышып сәкін телер қалана. Чынна лайық чыньеве, чынна лайық чыньеве, лайық наша бұжын чене, лайық наша бұжын чене. Чынна лайық бен ғанзем, чынна лайық бен ғанзем, ерте ғанзем шөмен чене, ерте ғанзем шөмен чене. Игай кейде савай кей, игай кейде савай кей, ништа да жүр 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 жүр